Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс иалагӡаны ашьхақәа ирыԥну ақыҭақәа рҿы изныкымкәа асы леихьеит, аха аҳҭнықалақь Аҟәа азы иахьатәи асы раԥхьаӡатәи суп. Уи агәалаҟазаара бзиа ҳазцәырнагеит хәыҷи-дуи зегьы. Даҽа мшык иеиԥшымызт иахьатәи ашьыжь Аҟәа. Ашәаԥыџь аԥсыла иҭаҳәҳәа игылоу ауаҩ ибла хнакуеит. Улаԥш иҵамшәар ауам илеиз асы уамашәа избаз амшын аԥшаҳәаҿы гәыԥ-гәыԥла зҽеизган итәаз апҟақәа. Ас еиԥш иблахкыгоу аԥсабара аԥшӡара ақалақь ауааԥсыра ирзаанагеит агәалаҟазаара бзиа. Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс азы ақалақь аҩныҵҟеи уи иаԥну аҭыԥқәеи рҿы иахьанӡа ихааӡа амра ашәахәа иарԥхон, аха уажәааны ишахәҭоу еиԥш аӡынтәи амш иаҳнарбеит ишӡынраҵәҟьоу. Аха иҳәатәуп ҳтәылаҿы арҭ амш хьшәашәақәа ишрыцу еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Иаҳҳәап, афымца лашара аҭагылазаашьа. Уи азҵаара ҭҵаарала ихацыркын иахьатәи ҳҭыхрақәа. Атурбаза ицәоуп, убра аҵлақәа каҳаит, убри араион ҩба, и араион-интернат убраҟагьы аҵла амимоза амахәқәа лақәҳан, иарцәан абри ҳаҿуп акәымзар, ԥахьа еиԥш иӷәӷәаны аԥхасҭаҳәагьы ҳмамам, ҳамч ақәхартә ҳауп, шьыбжьонӡа аҭыԥ иқәаҳҵароуп. Есыҽны еиԥмырҟьаӡакәа аоперативтә мҩақәҵаратә усбарҭаҿы аус руеит ҩ-бригадак хҩы-хҩыла еихшаны. Асы ӷәӷәа анлеиуа аамҭақәа рзы ауадаҩрақәа рырҽеиразы еиқәыршәоу ҩ-бригадак русзуҩцәа рымчқәа еизхаӡом. Убри аан ацхыраара ҳарҭоит аус ҳацызуа аспециалистцәа ҳәа азгәеиҭеит аоператив мҩақәҵаратә усбарҭа аиҳабы Гари Багаҭелиа. Сара иахьа аус сымуаз зегьы аҷкәынцәа ааиуеит. Дасу ацхыраара ҳарҭоит, араион аҟынтәи аҷкәынцәа, на бригада аиҳабацәа роума, аҷкәынцәа роума, издыруа иааиуа зегьы ҳавагыланы, ианыҟоугьы, аха ҳахьӡаӡом убригьы. Иҟоу ибылуа адачик каҳаит, агәыԥкақәа былуеит. Абни иҟацоуп ибылуа. Иахьа иаҳҭеит, аха уаҵәы ибылуеит. Иахьа иаҳҭеит, уаҵәы иаҳҭеит, уаҵәы ашьҭахь еиҭах ибылуеит. Арҭ закон иаҳәо, закон физики нельзя нарушать ҳәа рҳәоит. Ҳара аилагара ҳаҿуп. Аиха, ну, уҳәозеи, 250 ампер ицо агәыԥка 400 ауҭар ауама? Иаҳҭо уи иаҳа ыҟаӡам, 400 иаҳа ыҟаӡам, 400 ахьоу 600 цоит. Ҳлиниақәа раҟагьы абжьы акьысқьа амца акит, дизель иазыман. Аоператив мҩақәҵаратә усбарҭа амҩақәҵаҩ минуҭк иадамзаргьы лусурҭа аҭыԥ ааныжьра азин лымаӡам. Избан акәзар, амш иалагӡан ақалақь аҩныҵҟа афымца арцәара зыхҟьо реилкааразы аҭел илзасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара кырӡа ирацәоуп. Доброе. Да, работы идут, но это после обеда. Пожалуйста. Анаҩс ҳҭыхрақәа ирыцҵо ҳамҩахыҵит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Араҟа астудентцәа иаҳзеиҭарҳәеит ақалақь аҿы иахьа ишьҭалаз асы ргәалаҟазаара шышьҭнахыз атәы. Иахьатәи амш даараӡа иссируп. Сара схаҭа фотоаппарат сыман сааит, скурс аӡӷабцәагьы еиҿаҳкааит афотосахьақәа рҭыхра. Ҳаигәырӷьоит асы, ҳахәмаруеит, ҳхәыҷрақәа ҳгәалаҳаршәоит. Амчыбжь иалагӡаны иаҳзыԥшу аҳауеиҭакрақәа ртәы дазааҭгылеит Аԥсны аекологиатә институт аҳауеиҭакрақәа рыҭҵаара аҟәша аиҳабы. Иахьа маҷк иҵегь ақәеи аси уанеиуеиуеит, аха уаха иҵаауеит, еиҳараӡак аҵаа ӷәӷәақәа ахьыҟало ашьха ҭыԥқәа рҿоуп, ҳәара аҭахума, аха амшын иаԥну адгьылқәа рҿы иҟалоит 2-3 градус аҟынӡа. Уи иаанагоит аԥсҟы зку, нас, маҷк агәҽанызаара адаԥшырц. Ахаша аҽны иҵегь иауеит асы, иахьа иаҳзауз аҵкьыс ахаша маҷк иаҳа еиҳаны ҳазыԥшуп, аԥшьашагьы маҷк иауеит, нас амш аатуеит, аха аҵаақәа ҟалоит. Иналакны асабша, амҽыша иаҳа аҳауа ԥхара ашьҭыҵра иалагоит. Уи иаанагоит амчыбжьы аҩныҵҟа иҵегь иҟалоит аҵаақәа, аҭыԥқәак рҿы асы ақәеи уанеиуеиуеит, еиҳараӡак асы бзианы иахьлеиуа ашьха ҭыԥқәа рҿоуп, иахьаҳараку ашьха ҭыԥқәа рҿы. Анаҩс ҳара ҳаҭааит Аҟәа ақалақь иаԥну ақыҭа Иашҭхәа. Араҟа аԥсабара аԥшӡара еиҳагьы ҳгәалаҟазаара шьҭнахит. Иааҳакәыршаны сыла иҭаҳәоу ашәаԥыџьаԥ рбаразы ақалақь иалҵны иаауаз рхыԥхьаӡара маҷмызт. Сыла иҭаҳәҳәа игылоу аԥсабара ателехәаԥшцәа зегь шәеиԥш ҳаргьы иаҳзацуп агәалаҟазаара бзиа. Убри аҟнытәи аԥсуа телехәаԥшра аоператор Ҭемур Гогохиа иареи сареи маҷк ҳхәыҷра ҳгәалаҳаршәоит. Убри аҟнытә асеигәыдҵа ҳахәмаруеит. Уааи, Ҭемыр, укамера ааныжь. Асиаҭ. Адица Саӷариаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.